Hérna á bak við mig Mývasveit í öllu sínu veldi. Hérna ætlum við að leika okkur. Það hægt að gera margt annað heldur en að fara í Hlíðarfjall og skíðið þegar maður skellir sér norður. Eitt af því skemmtilegast að skella sér upp í Mývasveit því að Mývasveitin hreinlega paradís. Hún paradís göngustígamanna, vélsleðamenn. Þetta er málið. Sjáum hvað hún hefur upp á að bjóða. Sleða. Við erum komin og við ætlum að fara að leika okkur. Þetta verður epíst, eins og við segja. Veðrið frábært, félagsskapurinn frábær og við ætlum að skemmta okkur. Segja það aftur og aftur og aftur en Mývasveit svona á sér einfaldlega engan sinn líka. Þetta alveg magna. Hlustu þið bara þögnina. Nú ætlum við að fara á gönguskíði. Það gæti enda illa, ég hef aldrei farið á gönguskíði áður en hér í Mývasveit eru einfaldlega tugir kílómetra af troðnum brautum. Þetta gönguskíðaparadís. Þú getur skíðað allstaðar. Viltu hraun? Viltu skíða á vatni? Viltu fara í gegnum skó? Þetta stendur allt í boði, allt í sömu leiðinni. Ekkert vandamál. En ég ætla að kíkja í sel. Ég ætla að kíkja á hana Ástísi. Og hún ætlar að fara með mér á skíði. Þetta alltaf ekki mikið vandamál fyrir íþróttamenn eins og mig. Íþróttamannslega vaxinn, ekkert mál að skella sér á gönguskíði. Ef ég get farið á gönguskíði, þá geti þið farið á gönguskíði. Hér í Dimmuborgum mikinn ævintýra heim að finna. Ofboðslega fallegt svæði, eiginlega svolítið töfrum slungið svæði og þegar við löpum hér með börnin okkar, tökum hérna göngutúr, þá svo gaman að fá virkja krakkana með og fá þau til að benda okkur á. Hvað sjáum við mörg tröll? Ég sé tvö, ég sé þrjú, þau eru hérna allt. Sumir líkjast tengda foreldrunum, önnur ekki, en þau, við finnum þau öll okkar forsetum. Þetta er svolítið svo finna form út úr skýjum. Finnum tröllin. Þetta bara ímyndunaraflið sem ræður. Þetta alltaf frábært framtak hérna upp í Kröflu hjá heimamönnum. Þetta rosalega skemmtilegt. Hér geta allir skíða. Hér eru brattabrekkur, góðu, bara, það allt. Það allt sem við þurfum. Það reynlega fátt betra en að skella sér í böðin, jarðböðin, eftir svona góðan dag. Við erum búin að fá að sleða og gönguskíði, við erum búin að njóta fagurs útsinnis, búin að kíkja í Dimmuborgir. Þetta reynlega dásamlegt og hérna líður þetta allt úr manni. Ég gott ef ekki bara nokkrar síðustu vikur. Snýleiðinni.